i'r gogledd ar ôl yr ebolion i'r dechrau y cystadlaethau mwyaf o'r diwrnod, yn sicr yn y cylch hyn. Yr adran A o dan y beirniad ni'n gweld tu flaen i ni, cytu bodoli a'r gystadleuaeth yw yr ebolesu neu caseg orau yn dife, y merched, mae'r rhaid dywys gan Kitty. Beth yw ei ffefryn hi? Fel o'n i'n gweud, o'r ebolesu neu caseg. Nawr te, tipyn o gystadlu fan hyn. Rhwng cesig a anifeiliaid tym bach yn ifancach, yn dife? A fel ni'n gweld, mae'r pawb sydd wedi cael garden goch yn cystadlu, welwn ni yn bell i garden las fyd. Er fod pawb sydd yn ail yn bob dosbarth yn gallu cystadlu. Gall fod bod y beirniad yn dewis is Pencampwr. Gallwn ni weid rhywbeth oedd yn ail yn yr un dosbarth a'i Pencampwr. Yna beth yw llinell, yn dife? Patrwn wedyn ni, a mae teip i gael yna. Mae fe'n linell hyfryd yn dweud, gweld nhw gyd wedi llinellu lan fel la. Wel, mae e. Ar y fe, Friars... Friar Fendi. Friar Fendi, oedd yn Pencampwr y cyffle ifanc. O'n ni, a fe gadwyd honna, dala llygad. Kitty, y beirniad. Ond wedyn ni, mae rhyw gaseg bach sydd wedi wennill yn ddiweddar, a fe welon ni ar chwyth y llun yn gynharach. Mae'n mynd i fod yn gystadleuaeth rhwng y top a'r gwylod, wedyn ni, Beth, wyt ti'n credu? Fi'n credu bod mae'n edrych to ar Friar Fendi fyna. Odi, ni'n gweld un y pellter fyna y gorau o'r adran A, y cyffyle ifanc, ddo. A'r gaseg islin hefyd, falle. Mae'n anferth yn diwy. Ac ad y diwrnod, maen nhw'n fyw yn dyn nhw. Mae'r ddoi nhw'n disgwyl yn... Wedyn ni bod i wedi wneud rhyw fath o benderfyniad, achos mae Edwin Prosser fyna y steward wedi gofyn iddyn nhw droi ymlaen eto. Nawr te. Caseg islin. Islin solitaire fyna. Solitaire, dyna fe, ie. Pwy sydd i chael ei? Mae dewis wedi bod. A heniar Shaboom sy'n ei chael ei. Fel o'n i'n gweud, Beth, dyma hi y gaseg orau dros 8 o od, heniath Shaboom i brydfa heniath a Richard Miller i arwenni, sydd wedi cael y wobr hyn, y gorau o'r ceseg neu ebolesu y flwyddyn hyn, ac yn is Pencampwriaeth, I suppose, oedd Friar Fendi y gorau o'r cyffyle ifanc. Shaboom wedi cael tipyn o lwyddiant, a blwyddyn hyn mae wedi... Odi, mae wedi cymhwyso i fyny sioe ceffyl y flwyddyn, a mae fe'n ddiddorol, nath i ennill o dan berchnogaeth Ceri Fel o blaen fan hyn, a wedyn Ceri wedi rhoi di nôl i'r brydwyr, sy'n foment hyfryd i bawb fi'n credu, sydd yn ymwneud â fe. A mae Richard a Meirion brydfa heniath, maen nhw'n glefer iawn, dim gorddangos bethach, maen nhw'n dewis eu beirniad a wneud fel impresiwn yn diw nhw wrth dod i'r cylch. Odyn. Heniath Shaboom, gen i atgofio wrth y march Blanche Montana, ag allan o heniath Yippee-IA, brydfa heniath i rywun sy'n dilyn yr adran A, ac heniath yn sicr yn gwybod bod enwau man wyllt yn beth waith yn diw nhw. Erbyn Ceri falle fydd Richard a Meirion yn moyn gweiddi Yippee-IA nawr, fod o wedi ennill. Odi, mae hon yn gaseg sydd yn symud. Mae'n ffantastig o'r symud. Yn dwi. A o'r part ôl, wrth gwrs, mae'r coesau blaen a rili yn cael ei daflu tu flaen. Ond dim yn dwp. Mae'r symudiad yn resymol. Hollol addas ar gyfer y teip neu'r bryd. Yn dwi, ie. Gawn ni weld, falle bydd hon yn anodd i giro, wrth gwrs, fe welwn ni'r prif Pencampwriaeth yr adran A mewn amser heddi. Hwn i a bydd y gaseg fach hyn yn gallu cadw fynd i gael y goron na. Mae'r merch i ddod. Fi'n credu bod hi'n chwaer i heniaeth showbiz. Welon ni yn cael y Pencampwr gwrywaidd llynedd.
Ceri. Right. Cof da dy ti. So. A dyma ni. Y gaseg neu eboles orau yn y sioe frenhinol yn yr adran A. Richard Miller, tynnu gap ar ôl John Kirk, y beirniad tynnu gap E i roi'r garden goch i'r gaseg anferth hyn, Heniath Siaboom. Siaboom yw'r enw a Boom wedi ennill.